Isa muna daw po, po. Dalawa na lang po na lang, 11-9. Valentino. Tabello. 12-9. Tatlo naman ang espresso. Tabello. Villanueva. Kaya nito sa gitna. Oy! Bakit hindi na si Dan si Miles? Ayaw mo si Brazil. Miles. Still serving. Hunter. Mac. Clyde sa 4. And stop! Ay, nagandot! Miles. 49, 5. No. Mosquito, Bigit. Cuba. Reyes. First line. 59. Hunter. Service Ace. Official score 16-9. Tabello, Maynard, Clyde sa 4, Reyes, gawa daw. Sa gitna kay Trentino, inside, sabi niya, light na. 16-10. Sabog! Ramos, Neus, Tabello sa open, Trentino. Ang sabog! Nalabisa si Dalia. Ilan? Sabog! Nabis na si Chichi. Ramos. Inside! Relapse ka na, ate! Target ka ni Ninyerls! 16-12. Sino daw sa inyo nag-relax? Si Nino ba o si Mike? Inside! Inside! Sabi ko na nalagay na. 16-13. Kung mag-sentensa dyan, dahil ang lead ay Pardo. Carlo. Black ball, 1-2 play. Gago, walang receive mga yun binigyan si Carl, no? 17-13, espresso. Liga. Lewis. Outside. 17-14. Outside. Luis. Tabello. Pupunta na tayo sa Nico? Nico. Down the line. Oh, si Luis parang namamasyal sa New Valley. Para ka daw nasa New Valley, Luma. Size. Nico. Oh, dyan kayo natambakan kanina. Nice serve. Nice taas. Gawa ng paraan, Mac. Kyle. Layos to another layos. Sa 4. Briones. Check ball rebound. Nice rebound. Go. Sa open. Hey! Soaring and scoring. Mac Palad. Bola daw po. Bola ba yun? Nasaan na bola? 18-15, espresso. Wala pa ng isang set ang espresso. Second set, 18-15. Hey! 18-16. Pre-announce mo yung lugaw, pwede kumain pag gulong. Meron na po ditong lugaw. Kung gusto po ng lugaw, meron po ditong lugaw. Pinigil din po.
Sa kay Carlo, gano'n na pala. Briones. Ramos. Palad. Ayus. Sa Kikay. open Kiko! Ay! Ay! Live. Ba't tayo walang kamay ni Hilda? PM sa 4 kay Carlo, top spin! Good pa! Bukas ang gitna. 1916, Espresso. Last week, Espresso. Tolentino. Dulang Lalbag, Peña Redondo sa open kay Macaulay. Palad! Ayos! Overball. Peña Redondo, Ay! drop ball, nandun si PM. Kay Tapia Leon, nag-drop ball. Zone ball! 2016, last 5. Cabello. 21. 21 ba? 20. Renz, Clyde sa open kay Macaulay, nandoon, napagod. 21-16. Sure ball muna. Miles. Ilang! Bukas na bukas. Ay, Ren! Diyos ko po! 22-16. Espresso. Go Sarah. Friends. Clyde sa open kay Macaulay. Inside, sabi po na. Lyman. Ang layo naman ni Lyman. Nakaupo na. Parang Dalvin. Ano bang tawag? Like, inside. 24-17. Service. Kyle Lewis. Good save outside. 23-17. Warning Espresso. Good for the whistle. Lugong-lugo. Biyahing-biyahe. Clyde sa open kay Mac. Nandoon. Binasag. To the block. 23-18. Warning. Espresso. 23-18. Service. Palad. Miles sa open, Leos, nag-tapskin sa down the line. Nandun si Clyde, ibabato sa open. Ninyo, nakabayo, nandun si Miles. Sa open, tulad na block. Last one, center. Center, Espresso. Isa lang po. Serving 24, Peña Redondo, Adelio, Herrero, Leros, na doon sila ay, ay, natupad!